Boya migren sios, ngrauhang pinaka bagawanta puniki ring puri, mangda prasida nyaksiang titiang madué karya, muput titiang niki kawéntenan titiang. Wau mangkana satur ratu sira sira. Wau sira sira waktu mangko punika. Iya. Segera dah. Yén sing wuku dina masih wuku. Iya. Becik, atur-atur karya. Mawinan tanggung jawab Brahmana. Ngemelahang bumi, ngemeniin bumi, amariasin bumi. Ini muka kala. Mecik milik jagat, mikir. Wong bumi jani apa krana bakawan. Tapi lawan bumi lo, tapi itu dalam subuh mawikan. Apa mawikan ini kawikan ini? Sing jelek. Dasar kena pikayun sing patuh kelawan sing. Coba pina di banjar, nénten prasida pada.